Wi schüllt vundaag uns Schicksal rutfoddern. De 13. März is de Maak-dien-Regenschirm-in't-Huus-open-Dag. Dorbi weet jeedeen Kind, dat dat Unglück bringt. Ik meen, wi hebbt de Paraplüs al siet 3000 Johr un nüms weet, siet woveel hunnert Johr wi weet, dat dat Unglück bringt, wenn een den Schirm in't Huus open maakt. De Ägypter weren sogor de Meen, dat vergrellt den Sünnengott, wenn een in't Huus en Paraply open maakt, wo doch so un so al Schatten is. Wokeen will sik al mit en Sünnengott anleggen? Aver Thomas Edward Kipp hett sik düssen Fierdag nu mal 2003 utdacht. He will dormit wiesen, dat dat bloots en olen Höhnergloven is un dor nix an is. Na ja, op de anner Kant seggt poor Lüü ok, dat bringt bloots denn Unglück, wenn de Regenschirm ok noch swatt is, en Geschenk oder noch nie nich buten bruukt. Un dat is bi düssen hier jo gor nich de Fall. Un villicht hett Thomas Kipp ja ok recht un de schützt mi nich bloots vör Regen, man ok vör Unglück. Dat kann jo ween. Toi, toi, toi. Nix passeert.